Ajunaarnersuaqalertillugu kalerrisaarut Nuup Nuussuartaani ullaap tungaa nalunaaqutaq 10-nut qiteqquttoq siggarpoq. Ukumi gassit puui ilaat marluk umiarsualivimmi uppittoorutigaat. Arlaat eqqaani pujortarsimagalugit imaluunniit arlaat maskiina ikumasimagaluaruni, ikuallilissagaluarpat containeri marluk gassinik ulikkaartoqaaq. Kingunerisinnaagaluarpaat qaarlutik. Aallakaatitsinitsinni aamma Naalakkersuisut siulittaasuat pulaartorissallutigu sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Nunatta imartaaniit raajat russinik piumaneqarluartarput. Russilli Ukrainemut saassussereernerisa kingorna Naalakkersuisut russinut pillaatitut niuernikkut mattussisinnaanissaat Inatsisartunit ullumi akuerineqarpoq. Ruslandimullu pillaatitut killilersuutit Sulisitsisunit taperserneqarput. Jeg tænker lækkert. Jeg synes, det smager godt. Raajat imaattut nunatsinneersut mamarillualernikuusagut russinit aamma ukiuni kingullerni pisiarineqarluartarput. Naalakkersuisulli Ruslandimik nioqquteqarneq ullumikkumiit inatsisitigut unitsissinnaalerpaat. Det er jo dejligt, at vi nu også Inatsisitigut toqqammaveqalernera iluaraara. EU-p naalagaaffiit peqatigiiffiillu Ruslandimut niuernikkut assigiinngitsutigut mattussinerata assigisaanik Naalakkersuisut aalajangersaasinnaalerput. GE har hele tiden støttet. Nunat killiit pillaatitut killilersuinerisa Kalaallit Nunaanniit tapersersorneqarnissaat Sulisitsisuniit tapersersortuaannarsimavarput. Killilersuinerit qaammatini arlalinni atuutereersimalerput. Nunatta aalisakkat qaleruallillu avammut tunisaasa 13-14 procentii Ruslandimut tunineqartarput. Sulisitsisuni ilaasortaasut Ruslandimut 580 millioner koruunit nalinganut 2021-mi nioqquteqarsimapput. Pillaatitullu killilersuisoqalernera Selvfølgelig også har en effekt herhjemme. Soorunami nunatsinnut aamma sunniuteqarpoq. Kingunerisaanillu soraarsitsiortortoqannginnissaa anguniarneqarpoq. Det er jo det, mange af vores virksomheder jo også Suliffeqarfippassuit suliffiit attaneqaannarnissaat anguniagaraat. Ruslandimut niuernerit, tunisinerit suleqateqarnerillu tamarmik unitsissinnaanissaannut inatsisitigut periarfissaqalernerani suliffeqarfiit kalluarneqartut Sulisitsisuniit siunnersorneqarsinnaapput. Kisiannili. Men det er jo noget, virksomhederne har styr på, men Suliffeqarfiit namminneq tamanna sapinngilaat. Kattuffiulli pilersinneqarnerani aamma avammut tunisinermi ikiuunissaq suliassaraa. Ernumannginnersorlu Sulisitsisut pisortaat aperaarput. Jeg synes, situationen er bekymrende. Ernumanartoqarpoq, kisianni suliffeqarfiit pikkorissut tatigilluinnarpakka, isumaqarpungalu aaqqiiniarlutik iliuuserisat ajunngilluinnartuusut, pissutsillu aaqqitassaapput. Ruslandimut pillaatitut iliuusissat ilaaffigilerneranni suliffissat ilaannik annaasaqarnermik tamanna kinguneqarnissaa ilimanartoq Isumaginninnermut Suliffeqarnermut Naalakkersuisoqarfik inatsisissatut siunnersuutip nassuiaataani paasissutissiivoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede aallakaatitsivimmi nikorfaqatigaara, tamassa. Qujanaq. Naalakkersuisut Ruslandimut ilaatigut niuernikkut pillaatitut mattussisinnaalernissaannik Inatsisartuni ullumi akuerineqarpoq. Sooruna tamanna pisariaqalersimasoq? Pisariaqalersimavoq nunatsinni partiit akunnitsinni isumaqatigiiffigisatsinnik nunarsuarmioqatitta assigisaanik Ruslandip Ukrainemut nunamut namminiussaqartumut inuiannut namminiussaqartunut saassussinerata kingunerisaanik pillaatinik killiliinissamillu aammalu nunarsuarmioqatigiit assigalugit taamatut iliornermik akuersaanngilluinnarnermik naqissusiisimavugut maannakkullu inatsisiliornikkut inatsimmi toqqammaveqarluta ingerlasussaagatta naammassivarput sinaakkutissaartaa taamaalilluta killilersuutit aamma nunarsuarmioqatigiit akornanni pillaatitut iliuuseriniarneqartut sorliit Inatsisartut Naalakkersuisullu peqatigiillutik iliuuseqarfigisinnaaneranut alloriarsinnaanngorniassagatta. EU-mit pillaatitut killilersuinerit annertuut akuerineqarnikuupput. Suumita nunatsinni pillaatitut killilersuinerit siullertut atuutsinneqalissappat? Tassa siulliit alloriarnerit siulliit marluk nalaanni taamanikkut partiit akunnitsinni isumaqatigiissuteqarpugut taakkua alloriarfigerusullugit. Massakkullu taassuma kingorna arlaleriarlutik aamma pillaatinik killilersuutinillu alloriarfeqartoqarsimavoq. Massakkut aqqusaassavagut Inatsisartunilu nunanut allanut sillimaniarnermut ataatsimiititaliaq Tusarniartarlugu aamma tassuuna isummersoqatigalugu Naalakkersuisut ingerlatsissuugut killilersuutillu assigiinngitsut taakku alloriarfigisariaqartut ingerlaffigissallugit. Sunniuteqarsinnaasussaavoq ilaatigut uani oqaatigineqartutut. Aamma aningaasarsiornikkut nunarsuarmi sunnigaanerput coronat nalaaninngaanniilli aningaasat naleerukkiartornerat pisissutigisinnaanerat naleerukkiartornerani inissimaneq sorsunnerup massakkut aamma pitsaannginnerusumut suli aallartissimavaa. Nioqqutissallu akiisa aamma qaffakkiartornerat taanna nunarsuarmi malugineqarpoq annertuumik nunatsinnullu sunniukkiartorluni. Taamaammat iliuusissat pitsaanerpaat aammalu niuerfinni nutaanut ikaarsaarsinnaanerit taakkua aamma alloriarfissatut aamma ingerlariarfiusariaqartussaapput. Tigussaasunngortilaarutsigu, pillaatissat siulliisuussappat? Tassa massakkut oqareernittut assigiinngitsut alloriarfigineqareersimasut takusinnaareerpagut aamma taamaaliorluni aningaasarsiornerup pingaartumik silarsuaani killilersuutaasut ilaatigut bankit akornanni iliuuserineqarsimasut massakkut sunniuteqalereersimapput nunarsuarmi niueqatigiinnerup iluani kisiannili aamma Ruslandimut niuertoqarsinnaaneranut killileerivissimasunik. Massakkut oqaasiinnartigut partiit akunnertinni isumaqatigiissutigisimasarput inatsisiliornikkut naqissusiinikkut taakkua alloriarfigisinnaanngorpagut qularnanngilarlu aningaaseriviit silarsuaani iliuuserineqartut allallu aamma alloriarfigineqarsimasut massakkut nalilersorluaqqissaarlugit alloriarfigisaqattaalissagigut. Tassa imaappoq Nuup Kangerluaninngaanniit aqagu angugumut puisimik. Taannalu puisi Ruslandimut tunerusukkaluarpara. Taamaaliorsinnaajunnaarpunga. Tassa massakkoqqissaaq inatsisitigut toqqammavissamik Naalakkersuisut pisinnaatitsissumik pipput Inatsisartut peqatigalugit niuernerit aningaasarsiornerup silarsuaaniippat imaluunniit bankinut assigiinngitsunullu massakkut killilersuutit nunarsuarmioqatigiit iliuuserisimasaannut peqataalernissamut alloriarsinnaasassalluta taamaalillutalu aamma inatsisitigut naqissusertassallugu taamaaliornissaq inatsinnut uniuinerusussaavoq imaluunniit taamatut iliortussaatitaanngilagut taamatut alloriarnerit ingerlalissapput. Siunnersuummi nassuiaatigineqarpoq Ruslandimut mattussineq innuttaasunut sunniuteqarsinnaasoq. Innuttaasunut sutigut sunniuteqarsinnaava? Sunniuteqarsinnaanera nunarsuarmi tamarmi massakkut takusinnaalereerparput sorsunnerup kingunerisaanik pisiassanik akit qaffakkiartornerat sunniukkiartulertorpoq sukkasoorujussuarmik massakkut Europami aammalu nunani killerni ikummatissat akiat soorlu qaffakkiartupiloortoq nunatsinni suli maluginngilarput sioqqutsisumik pisiniarsimanerit ilaatigut ingerlanneqarsimanerata tunngavigisaanik. Akilli allatigut pisiassat akiini takuneqarsinnaasumik massakkut aamma malunniukkiartulersimavoq. Aammalu taassuma saniatigut niuerfik Ruslandi ilaatigut aalisakkanik annertujaarujussuarmik niuerfigisarput, niuerfigisinnaajunnaarparput ilaatigut killilersuutit Europami iliuuserineqareersimasut nunanilu killerni tunngavigisaanik. Taamaammat niuerfinni nutaanut ikaarsaariarfissanik massakkut takusinnaasagut malillugit ajunngitsumik ilorraap tungaanut aallariartortoqareeraluartoq sunniuteqarsinnaanerit tassaniipput aammalu ullormiit ullormut pisut ingerlalertorsimanerisa aallaavigisaanik. Ippassaaniinnannguaq februarimi, februarilu sioqqullugu, februar 24 sioqqullugu russit Ukrainemi saassussinerat sioqqullugu sorsunneq takorloorsimanngisarput massakkut nunarsuarmi pissutsinnik mumisitsilluinnarsimavoq. Aammalu naatsorsoruminaatorujussuarmik suli inissisimaffiulluni qanoq aqaguagu aammalu ukiup affaa qaangiuppat inissisimasoqaqqissaasanersoq. Taakkartukkatit taakkua tamakkiisumik qiviarutsigit. Kingunerlussinnaaneri ernumatiginngilasiuk? Soorunami kingunerlussinnaaneri ernumatigineqarsinnaapput. Taamaattorli illuatungaani aamma nunatta massakkut imatut alloriarnermini aatsaavissuaq aamma alloriarneq taama ersaritsisut tiguaa nunarsuarmioqatigiinni illersoqatigiinni imaluunniit iligiinni ikinngutini sorlerni inissisimanini ersarissarluarmagu aammalu nunarsuarmi akisussaaqataaneq kiffaanngissuseqarneq, inuiaat namminiussuseqarnerat, nunatta ukiorpassuarni nammineq aamma sorsuutigisimasaa tassunga killissalluni. Taamatut iliortunik killiliisinnaassuseqarnerminik aamma takutitseqataavoq. Taannalu aamma nunanik niuerfissatsinnik matunillu nutaanik ammaasinnaaneranik ikinngutsinillu aamma suleqatigilluarsinnaasanik aamma amerlanerusunut ikaarsaartoqarsinnaaneranut aamma ammaasinnaavoq. Sorsunneq akuersaarneqarsinnaanngitsoq naak uani tunngaviugaluartoq. Atuimaassinnaavoq nunani ikinngutitaartugut, Múte, qujanarsuaq maanga pulaarsinnaagavit. Qujanaq. Kommuneqarfik Sermersuup kommunimi illoqarfiup ineriartortinnissaanut ingerlatseqatigiiffia Nuuk City Development kommunip inissiaatileqatigiiffianut iserimmut katsutsinneqarsinnaasoq taamaalilluni Nuuk City Development atuukkunnaariartortoq borgmesteri Charlotte Ludvigsen KNR-mut taama oqarpoq. Nuummi illoqarfiup piffissami sivisuumi ineriartortinneqarnissaa pissutigalugu Nuuk City Development ukiut tallimat matuma siorna pilersinneqarpoq. Borgmesterip oqarnera naapertorlugu Nuuk City Development suliassai nunguttussaapput. Taamaalilluni borgmester Charlotte Ludvigsen siunnersuuteqarpoq. Siunnersuutigissavarput kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaanut NCD Iserimmut kattutsinneqarnissaa sanaartorneq sanaartugassallu suliniutit kommunimit ingerlanneqalernissaat ilanngullugu, borgmesteri kommunip nittartagaatigut ataasinngornermi taama allappoq. Kunngissaq Frederik pillugu Nuummi juunip ulluisa arfernanni arpattoqassaaq. Royal Run aaqqissuunneqarnerani unammisitsinertaqanngitsumik arpaqatigiittoqassaaq. Aaqqissuisullu neriuutigaat ulloq taanna juunip arfernanni silagissasoq, naak kunngissaq Frederik ullormi tassani Nuummi najuttussaanngikkaluartoq. Peqataanissaq pingaarnersaavoq aammalu arpannermi nuannisarnikkut misigalugu arpanneq ataatsimoorfiusinnaasoq arpannermi ataqatigiissaarisoq Christina Christensen oqarpoq. Arpaqatigiinnissami Royal Runimi isorartussutit assigiinngitsut arpanneqarsinnaasut aaqqissuisut nalunaarput. Peqataasunullu nalunaartunut siullernut 1000-inut kiateeraqarumaartoq ataqatigiissaarisup oqaatigaa aammalu peqataasut tamarmik ujamiinnassasut ilanngullugu oqaatigaa. Ajunaarnersuaqalertillugu kalerrisaarut Nuup Nuussuartaani ullaap tungaa nalunaaqutaq 10-nut qiteqquttoq siggarpoq. Siggarneranullu umiarsualivittaami kassit puui marluk ima isikkoqartut uppissimaneranik peqquteqarpoq. Truckiniilerlugu tassa uppittoorsimagami. Container iluani. Ukumi kassit puui ilaat marluk uppittoorutigaat. Soorunami qimaqquartoqqaaq. Taava aamma sulisut uneqqor. Arlaatigut qaartoornialeqip. Uppimmatalu ingerlaannaq qatserisartunut politiinullu sianerput. Sianereermatalu ajunaarnersuartoqalertillugu kalerrisaarut Nuussuarmiittoq siggalerpoq. Politiillu ingerlaannarlutik umiarsualivimmukarmata kalerrisaarutip siggartussaasimanngikkaluarnera paasivaat. Appissimanera tassa ikuallannermi kalerrisaarut aallartinneqarnerani arlaatigut teknikki kukkusoqarnikuusimagami, ajunaalernermi kalerrisaarut ilannguttoorneqarsimavoq. Naak teknikkikkut kukkusoqarneranik kalerrisaarut siggarsimagaluartoq kassit puuisa uku marluk uppissimaneri navianarluinnartuuvoq. Arlaat eqqaani pujortarsimagalugit imaluunniit arlaat maskiina ikumasimagaluaruni, ikuallalissagaluarpat containeri marluk kassinik ulikkaartoqaaq kiunerisinnaagaluarpaat qaarlutik. Aajuku isaariit eqqaani anniiteriuginnarpoq. Kassillu puui uku uppissimasut silaannaarserneqarput. Maanilu sulinertik nangeqqippaat. Qatserisartuninngaanniit paasigatsigit. Immikkoortiinnassagit kassitaat aniatiinnarlugu. Massakkut immikkoortigaluarput. Kalerrisaarut nippakkiartorlunilu nipikilliartortoq qaqugukkulluunniit tusaaneqassappat inuit isissapput matut igalaat silaannarissarfiillu matullugit KNR-ilu ikillugu. Allarluinnarmut eqqissisimanerungaatsiartumullu maanna sanassaagut. KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartartoq Illeq Nuummi Nuutoqqami Hans Egedep illuanit unnummut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Taakkunanngalu maanna toqqaannartumik attaveqassaagut. Pikki, KNR TV-p aallakaatitsisarfiani nalinginnaasumik toqqaannartumik Illeq aallakaatinneqartarpoq. Sooruna unnummut Hans Egedep illuanit aallakaatitsinissarsi inississimagissi? Tassa DR piviusulersaarusiaa aallakaatinneqareermat pissusissamisoorsimavoq aamma immikkut maani sammissallutigu. Isiginnaartussanut sumiittoq qilanaartuutigisinnaavisigit? Tassa pulaartussanik ulikkaarpugut, ilaa Pikki? Ja. Aamma pulaartussat amerlanerit apuutereerput. Manna Hans Egedep illuanni aallakaatitsinissaq tassa pingaartissimavarput Kalaallit Nunatta Danmarkillu oqaluttuarisaanitsinnut manna qitiulluinnarmat. Tassa taamaammat una pissusissamisoorluinnarpoq unnuk manna maanngaanniit aallakaatitsinissarput. Kikkut pulaartuussappat? Assersuutigiinnarsinnaavagut immikkut ilisimasallit nunatta allagaateqarfiatalu pisortaa Daniel Thorleifsen taanna aamma suleqataanikorujussuummat peqataatittussaavarput. Taakku saniatigut isiginnaartitsernaartut pernaammik soorlu Peri Fleischer allarparujussuillu taavalu aamma ilisarisimariikkagut aamma pulaartuusussaassapput. Pikki, Aani Marialu, aallakaatitilluarisi. Qujanaq. Yes, ilissilu isiginnaartut qujanaq Qanorooq malinnaavigigassiuk, tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqanut Illeq Nuutoqqamiit Hans Egedep illuaniit toqqaannartumik aallakaatitsinissaanut malinnaalluarisi unnussiorluarisilu.